Te Buddhor somor moddhe ikko Brahmon jiyede birat dhoni, birat dhoni kul, kintu burua, babonno kintu burua, sogedi hom dege, hanedi hom suniye, te adi no pare, se anye burua manuj. Brahmon, kintu uccho kulo manuj te, dhoni, bujo? Se Brahmonno jeinei Buddhore salam gollo. Salam guri rai hotte, "Bhante, mui gode buro oyongor, hanedi hom sunong, soron shokti nei, sogedi no degong, bujo? Sacche bacche no parongor. Te mor obosta hi obo? More ekkena ubodes de." Buddhore hotte, bujo? Te Buddho hotte, "Brahmon, tui kichu noi, e dehoan tyag gor. E dehoan do je duk pani por, e dehoan do duk por, e dehoan tyag gor. Te abar je trishna loi duk por, trishnagan tyag gor." Sen gone orohotto oye gone Brahmon. Bujo? Sa. Hi hoye de, deho tyag gor, dehoan do duk por. E je subi mole, te gile duk patte dehoan doi. Bujo? Ar gile duk patte trishnagan do duk par. Te jodi hoi mui, tahole o dehoane more hosto der. Dehoan mor sotru. E deho sotruye hosto der, trishna oide jonmo sotruye hosto der. Tahole Buddho mote trishnar dara jonmo oi. Te jonmo sotruye dukko der, te deho sotruye dukko der. E deho sotru tyag guribe ar jonmo sotru tyag golle te nirban oi jai. Bujo? Te jogote joto dukko bade oi deho. Deho ekko sotru, onek oi. Kiye jar gorer, umucche gorer, pet pure, piye dore, buro orai, more, ebar leng oi, adur oi. Ojoj, tabo obore dara niyoto uwa, tabor hi hoye? Bot, bot, bot uwa, abar bade paniye, tenga, poiye, kabore, subore, obab onoton, ini pali di lega age Changma di hote. Bujoj, boiyot lega agede pali di. Hi hi duk paiye je, idu jonmo ole, e dewan doi, tenga poiye, bade pani iye, habor sugure, obab, sero duk mani, bade paniye, tenga poiye, habor bone obab onoton. Se dukkani no pai ba, bujoj? Te ei jale ei jonmo bo dukko pai. Tahole jonmo gora dukkojonok. Te tahole Bonobhante te porokale dhoni kul no emboi, rajkul no emboi ar. Kiya?